بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ad nehder, ay atmaten, ɣef yiwet ṣṣifa fi ɣ-d-iḥedder Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella i ɣ-id-ixelqen. Ṣṣifa-yagi, xilla deg yexxamen i thudd, xilla lɛalaqat, les relations i tessexṣer, tagi qqaren-as lekdeb. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella yeqqar-d: إن الذين يفترون الكذب لا يفلحون. Igad iskiddiben, issexdamen lekdeb, ittṛewwiǧen, ittneqqilen lekdeb, ur sɛin ara lfalaḥ, ur rebbḥen ara, ama i ddunit, ama di laxert. Lekdeb-agi, ay atmaten, izmer ad yili s yiles n bunadem, mi ara tneqleḍ ayen lexbar ur nṣeḥḥ ara, neɣ mi ara d-tcehdeḍ ɣef yiwen ayen ur nelli ara, neɣ mi ara tesbibbeḍ i yiwen ayen ur yexdim ara, neɣ mi ara tzekkreḍ yiwen ad d-tcehdeḍ fell-as ccahadat zzur i wakken-nni ad t-tḍurreḍ. Lɛebd iskiddiben, ittṛewwiǧen lekdeb, ilaq ad iḥṣu leɛnaya n Ṛebbi ur tt-iddaray ara. Lmalayka ad t-ttelɛanent. Win ara ttelɛanent lmalayka, ad s-deɛɛunt, ad s-qqarent: ad k-issufeɣ Ṛebbi i ṛṛeḥma Ṛebbi ɛezza wa jella. U nekni, iqqar-as ufennan, inna-yas: lbaz ma ixuṣṣ-it wedrar, d afrux kan i d as-semmin. Argaz ma txuṣṣ-it tidet, ula s-id-yexdem limin, aɛeqqa teǧǧa tirect, i lmal kan umi t-ttawin. Idan, argaz ma txuṣṣ-it tidet, ad iruḥ umkan-is i tejmaɛt. Ad yili Ṛebbi sebḥanu iɣḍeb fell-as. Ad tuɣal lmakana-ines i la société ur teswa ara, yerna ad t-issufeɣ Ṛebbi sebḥanu ɛezza wa jella deg wanda? Gar ṛṛeḥma-ines. Ad tɣib fell-as lbaraka, ad tɣib fell-as lmuqila, ur t-ttqilin ara ula d arraw-is. Awufan, ay atmaten, ad nessawal tidet, ad nhedder tidet, ad nettemɛawan ar tidet. Axaṭer ma yefḍer lɛebd s lekdeb, ur d-ittaf ara s wacu ara yečč imensi. Nekni d uleqrar ad nezzi ɣer Ṛebbi ɛezza wa jella i ɣ-id-ixelqen lqaɛa-agi, ma neskaddeb-d deg-s, lweqt mi ara d-neskiddeb deg-s, ad ten-id-isteḥḍer Ṛebbi yawm lqiyama, ad d-inin kamel acu neskaddeb deg-sen, acu nessefsed deg-sen, acuɣer ur nɛawen ara i wakken ad tili ṣṣfa, ad tili tezdeg daxel n la société. Ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi g at tidet, g igad issawalen tidet, ad ɣ-id-ifk Ṛebbi lǧehd i wakken-nni ad neǧǧ lekdeb, ur nettxalaḍ ara, ur nettɛawan ara igad ineccren cca'iɛat akked licaɛat akked lekdeb, igad issefsaden daxel n la société, ur ṣellḥen ara. Neqqar-as s teqbaylit, igad ismendigen isufa s lekdeb. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. Ad s-nini tanemmirt i ccix-nneɣ, Ccix Racid, i nnaṣayeḥ-agi-nni i ɣ-id-ittak. Kunwi diɣenni tzemrem, ma tebɣam, ad d-testeqsim ɣef kra n temsal i ken-iceɣben, tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akka tettwalim dagini. Akken tzemrem diɣenni di les commentaires ad testeqsim, ad d-tinim d acu i tebɣam ad awen-id-yerr Ccix Racid. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.